Pasian na nungta tawntung hi. Misite nangawn, misite nangawn ihmu cih na pongpa, guhkialte nangawn thupia in na hingsak, nang a ding zekai a hun lap lo om kei, a lamdang Pasian na nungta tawntung. Misite nangawn, amen, amen. Misite nangawn ihmu cih na pongpa, guhkialte nangawn thupia in na hingsak, nang a ding zekai a hun lap lo om kei, a lamdang Pasian na nungta tawntung. Misite nangawn, amen. Misite nangawn ihmu cih na pongpa, guhkialte nangawn thupia in na hingsak, nang a ding zekai a hun lap lo om kei, a lamdang Pasian na nungta tawntung hi. Meiphualpi sung panin Topa'n hong dong tua hi. Humpite kam sung pan nong honkhia hi. Ka mai-a suangpi pan ka dawn ding tui nong pia, ka galte omna mai a nong lui hi. Meiphualpi sung panin Topa'n hong dong tua Pasian i Pa phatkhawm lai ding. Amen. Amen. Papate kihuam khawm dih ni. Halleluiah. Jehovah Shalom nopna Pasian, ka ut ka satna kipan tel zaw lo, lungnopna nei ta. Nisim hih leitung nunna sungah nopna dana ka thuak zong ka nopna Jehovah Shalom. Aw nuamsim Topa tungah, aw nuamsim Topa tungah lungdamna, lamzang Topa kong sak ding. Jesu tawh ka kimu ta a hoihna ka telsiam ta kei a ding, ka bangkim Jehovah Pasian. Ka mawhna khempeuh hong maisak pa, natna teng hong damsak pa, ka muh zo Jehovah Rapha. Hih leitung neu zong haksatna le nate hang lunghiang nawn keng, ka zawhna Jehovah Nissi. Amen. Aw nuamsim Topa tungah, aw nuamsim Topa tungah lungdamna, lamzang Topa kong sak ding. Jesu tawh ka kimu ta a hoihna ka telsiam ta kei a ding, ka bangkim Jehovah Pasian. Jehovah Jireh hong sik Pasian, tu ciangciang hong huh Topa, kei a ding amah hoih pen hi. Amah vangliatna sung hong hauhna, ka sapna teng hong cingsak, hong sikpa Jehovah Jireh. Amen. Aw nuamsim Topa tungah, aw nuamsim Topa tungah lungdamna, lamzang Topa kong sak ding. Jesu tawh ka kimu ta a hoihna ka telsiam ta kei a ding, ka bangkim Jehovah Pasian. Ka mawhna khempeuh, ka mawhna khempeuh hong maisak pa, natna teng hong damsak pa, ka muh zo Jehovah Rapha. Hih leitung neu zong haksatna le nate hang lunghiang nawn keng, ka zawhna, Amen, Jehovah Nissi. Amen. Aw nuamsim Topa tungah, aw nuamsim Topa tungah lungdamna, lamzang Topa kong sak ding. Jesu tawh ka kimu ta a hoihna ka telsiam ta kei a ding, ka bangkim Jehovah Pasian. Jehovah Jireh hong sik Pasian, tu ciangciang hong huh Topa, kei a ding amah hoih pen hi. Amen. Amah hoih pen hi. Amah vangliatna sung om hauhna, amah vangliatna sung om hauhna, ka sapnate hong cingsak, hong sikpa Jehovah Jireh. Amen, amen. Halleluiah. Aw nuamsim Topa tungah lungdamna, lamzang Topa kong sak ding. Jesu tawh ka kimu ta a hoihna ka telsiam ta kei a ding, ka bangkim Jehovah Pasian. Jehovah Jireh hong sik Pasian, tu ciangciang huh Topa. Amen, amen. Kei a ding amah hoih pen hi. Amah vangliatna sung om hauhna. Halleluiah, halleluiah. I Pa in hong sik den hi. I Pa in hong sik den hi. Amen. Topa phat khawm ding hi hang, Topa phat kilak khawm ding hi hang. Topa phat na kihuam khawm ding hi. Amen. Kisai in nau nei pa. Halleluiah. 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 Amen. Halleluiah. Van a i Pa phat khawm hi hang. Amen. Tuni-in van a i Pa i phatna khat veivei takte i kam i muk in cin lo thei hi. I lungsim tawng tawh i phatna hi. Amen. Amen. Hong bawl pa khat ka nei. khut sung ka om. Vanai Pa phat khawm lai ni, amen. Hong bawlpa khat ka nei. Hong bawl hoih hi ve aw vanai Pa in, amen. Hong bawl hoih hi. Ute naute, na nuntakna kilungkim lo sak kha na om hiam? Na mel kong hoihsa lo lua, na mel kua kong hoihsa lo lua na om hiam? Vanai Pa in a hoih tak a bawl kisa hi. Hong thei ka min, amen. Hong thei ka min. Hong thei ka ngaihsutna. Hong mu ka luankite. Hong thawng den hi sapciang. Vana Pa khat ka nei, amen. Vana Pa khat ka nei. Ka ta aw hong ci hi ve aw vanai Pa in, amen. Ka ta. Leitungah pa ci sap nei nawn kei phial zongin, vana na pan ka ta aw, nang ka kimuang zuan maw cin, vanai Pa in hong sam den hi. Tuni a aw nem na za nai hiam? Na bil na dawh ding. Hong thei ka min. Vana Pa in hong thei lua hi. Hong thei. Hong thei lua na ngaihsutnate. I Pa na ngaihsutnate hong tel lua hi. Amen. Hong mu ka Theipi nong hehpih manin ka nungta hi. Tamveipi ka mawhna nong maisak zo hi. Ka lungdamna gen zawh hi kei. Sim zawh loh thupha namkim kei nong pia hi. Dingna tawh na kidim a nong lungkia kei. A lungtuai hong it ka Pasian. Oh, halleluiah, halleluiah. Tua Topa tungah lungdamna ko ni. Eite i minin hong thei a, i nu gil sungah i om laitakin i minin a hong ciamteh, hong lo khin, i guk le tang pai lenin a mu i Topa, i Pa Pasian tungah lungdamna ko khawmin, Pa aw, nangmah kong neih khak manun hampha hong nuam ung ci-in ah, tua i Topa tungah Pa aw ci-in ah khatvei kiko khawmin ah lungdam kohna nei khawm ni. Halleluiah, halleluiah. Oh, shala pa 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 pa. Leitung a ding pa sam ding na neih nawn kei leh zong, van a Pa i nei a, tua i Pa in a note tawh kong om khawm tawntung. Emmanuel Pasian, eite tawh om khawm tawntung. Pa khat i nei ding pen a kibang ahi. Oh, hong nusia ngei lo hi. A niamna a sanna hong nusia ngei lo hi. Hong mangngilh ngei lo hi. Hong taisan ngei lo hi. Van a i Pa hi. Halleluiah, halleluiah. Van a Pa aw, nangma tungah lungdamna kong ko hi. Amen. Tuni-in Topa, nangmah in ah leitung a ding nong piak pate hangin ah nangma tungah lungdam hong ko-in, nang van a Pa tungah biakpiakna kong lui uh a, tuni-in Topa Pasian, leitung pa in ah a dampih nawn lote zong nangman hong ompih tawntung na hih lamte, hong nusia ngei lo in ah, kote pianna pa taktak na hih lamte, kote sungah tuni-in a thakin hong kipholak ta in. Amen. Hong hopih langlawng ngiat ta in. Amen. Oh, Rama Kishia Ra Pa Pa Pa. Topa, tuni-in pate lunggimin sintawlin, lamet bei-in thanemin a om mi khempeuhte tungah nangma kiang panin lametna thak tung ngiat ta hen. Amen. Nangma kiang panin nosuahna tung ngiat ta hen. Amen. Nangmah in pa dinmun na koihnate angtan kipakin ah, nangmah i ompihna a thakin a ngah ni hong suaksak ngiat ta in. Amen. Oh, Sharama Kishia, Topa Pasian nuam lua ung. Nangmah in ah Topa, kote pianna pa na hi a, kote adingin ka kha pa uh na hi a, ka nu gil sungah ka om laitak nangawn un, ka pian ma pek nangawn un ah Topa, nangman nong thei khin zo ta hi. Amen. Oh, nangman kote pa taktak na hi Topa. Amen. Khatvei van a i Pa tungah Pa ci-in ah lungdamna ko khawm dih ni ei guai. Leitung a ding na sap ding pa a om nawn kei leh zong, van a i Pa i sap thei, i lungkhamna, i singkimna, i lungdamna, i nuamna, i pulak theihna van a Pa nei khawm hi hang ei. Koi mun, koi mun pai ta leh na tate nong kem ni. Nong ang ta ni. Halleluiah, halleluiah. Amen, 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 amen. Thungetnate ahi zongin, phatna biakpiaknate sungah, Bible study-te sungah, kote laizangah hong kipholak Topa aw, nangma tungah lungdamna kong ko hi. Amen. Kote laizangah nang sem hong makaih Kha Siangtho aw, pahtawina khempeuh tang tawntung ta in. Amen. Jesu aw, tuni-in nangma hong lian bel pen inla, amen, nangma vangliatna mikim a neu pen pan a lian pen dong tungah a lamdang takin a kimu ngiat ta hen. Amen. Lungsim zawngkhal mite, lungkia mite in a damna ngah ngiat ta hen. Amen. Pumpi dam lo mite Jesu lian mah damna ngah ta hen. Amen. A thanem mite nangma kiang pan thatak hatna ngah ta hen. Amen. Hey! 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 Pa Pasian Pasian, nangmah vangliatna tawh, nangmah hehpihna tawh hun khempeuh ah nangmah nong makaih in kote laizan a nasepna lamdang a thakin hong musak in ci-in, Honpa ka Topa Jesu khat bek min suangin na tungah lungdamna kong hong ki-apin thu kong ngen khawm a nungta kong biak ka Pasian aw. Amen, amen, amen. Halleluiah. Nuam taktak ei mate guai. Ken hun tomno khat hong la vet ning in deng ciangin ah upate a kisehsa, chairman ten ah amau hun hong la ding a. Tuni in ah eite laizang a na hong sem, eite hong ompih i Topa in min phatna pahtawina khempeuh tang tawntung ta hen. Eite hong lawngin hong hopih Kha Siangtho in pahtawina khempeuh tang tawntung ta hen. Halleluiah. Halleluiah. I nuntakna, i hun i bawlna, i hihna khempeuh ah Jesu lianbel tawntung henla, i Topa ama hihna eite sungah i muh nai loh, i zak nai loh, i tel nai loh a thuk zaw in hong kipholak ngiat ta hen. Tuni in na dam ni hi ngiat ding a, na suahtak ni hi ding a, Topa tungah lungdam mahmahna tawh biakpiakna na piak ni Topa in a lamdang tawh nong suaksak lai ding hi. Khut bengin a tua Topa pahtawi khawm ziahziah lai ni. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Nuam mahmah hi hang. Deng ciangin ah i siate in ah amau nai nih pawl in ah vai khat nei uh ahih manin ah tuni pen kha an ne masa ding hi hang. Praise the Lord. Kha an teng i zawh tak ciangin a dang a tuamtuam teng, tua teng zong pai lai ding hi maw. In ah tua i pai ma in ah, Bethel Ministry teng hehpihna tawh hong ding uh hen la khutbetna tawh muak ziahziah ni ei siate. Hong ding pak uh hen la khutbetna tawh muak khawm dih ni ei le. Halleluiah. Ministry na lawm sang a, i biakpiak khut zan ziahziah in Pasian mite thupha ngah ta, thum vei pulak ziahziah ni, khat, nih, thum. Pasian mite aw, thupha ngah ta un. Pasian mite aw, thupha ngah ta un. Pasian mite aw, thupha ngah ta un. Amen, amen, amen. Eite laizang a na hong sem ding Kha Siangtho le a kammal hong pulak ding ahi. Tuni in ah Pu Frederick, Sia Frederick ahi zong, Pu Frederick ahi zong mah tawh, in ah i siapa tawh hong kikop hen la, khutbetna tawh muak khawm ziahziah ni, Topa kammal pulakna hong nei ding. Halleluiah, halleluiah. Khut beng ziahziah, hong ziahziah. Oh, halleluiah, halleluiah. Lalpan malsawm vek che u rawh se. Topa'n thupha hong pia ta hen. Lalpa hian ka rawn thlen hnuah ka inbuatsaihna nasa takin min thlaksak a. Kong tun khit tak ciangin ah ka kithawina tampi tak Topa'n hong laihsak in ah. A chhan chu inkhawmna hian Lalpa thlarau a awm a ni tih ka chiang em em mai a. I biakpiakna sungah Topa Kha in hong ompih hi cih ka tel mahmah hi. Mosia chuan ti hian a sawi a. Mosi in hih bangin gen hi. He khawvel hnam dang zawng zawng zingah hin kan danglam bikna chu ti a. Hih leitung mi khempeuhte lakah i kilamdanna pen. Kan hausak bik vang a ti lo va. I hauh man hi lo in ah. Keini ai hnam hausa hi an tam a ni. Ei hang, ei sangin ah mihau nam tampi tak om hi. Nimahsela kan danglam bikna chu ti a. Ahi zongin ah eite midangte tawh i kilamdanna pen ci hi. Nangmah kan hnenah i awm ṭhin hi ni ti a. Pasian pen kote tawh nong omkhop man hi ci hi. Hallelujah. ZCA danglam bikna chu. ZCA lamdanna pen. Lalpa thlarau kan hnena awm ṭhin hi ni a. Kha Siangtho eite tawh hong omkhopna hi. Ti hian Mosia hnenah chuan Lalpan a sawi a ni. Hih bangin ah Mosi, Pasian ah Mosi kiangah gen hi. Kanaan ram ka luhtir ang che ti a. Kanaan gam kong lutpih ding a. Tichuan vantirhkoh ka tir ang a. Tua ciangin vantungmi kong sawl ding a. Hmelma zawng zawng ka hnawhchhuahsak vek ang che ti a ni. Na galte khempeuh kong notkhiatsak ding ci hi. Nimahsela Lalpa chuan ti hian a hrilh a. Ahi zong Pasian hih bangin a gen hi. Nimahsela kei erawh chu i hnenah ka tel lo vang a ti. Ahi zong kei bel note lakah hong kihel lo ding ing ci hi. Keimahni ṭawngkam chuan sawi dawn ta ila. Ko kam in ah a gen ding hi le ung. Ram thumna ka luhtir che ang a. Gam thumna hong paipih ning in ah. I luh duh ramah chuan ka luhtir che ang a. Na lut nopna gamah kong lutsak ding a. Nimahsela kei erawh chu i hnenah ka tel lo vang a ti a. Ahi zongin ah nang kiangah kei hong pha kei ning, hong kihel kei ning kici hi. Mosia chuan a inngaihtuah vang vang a ni. Mosi in ah hong ngaihsun vangvang in ah. Ti hian Pathian hnenah a au chhuak ta a. Hih bangin ah Pasian kiangah hong gen in ah. Lalpa, i tel loh chuan Kanaan rama luh pawh ka duh lo a ti a. Topa, nang tawh loin Kanaan gam zong luah nuam keng ci hi. He khawvela kan danglamna chu nang kan hnena i awm hi ni ti a. Hih leitungah ka kilamdanna uh nang nong ompih man bek hi ci. Nangmah nen chuan thlalerah pawh ka vak vai mai ang a ti a. Nang tawh ahih nak leh sehnel gamah zong vakvak lel nung ci uh hi. Lalpa chu a lawm lutuk a. Pasian lungdam mahmah ahih manin ah. Ka chenchilhna i hnenah lo thleng ang a. Kong ompihna no tawh omkhawm den ding a. Tichuan chawlhna ka pe ang che ti a ni. Tua tak ciangin a note tawlngakna kong pia ding ci hi. Unaute u, chawlhna sang ber chu Pathian chenchilhna hi a ni a. Ute naute, tawlngakna, tawldamna i cih pen Pasian ompihna hi. USA ah rawng ka bawl tawh a. USA ah zong Pasian na ka sem khin a. Canada ah, Australia ah rawng ka bawl tawh a. Canada te, Australia te ah ka va pai khin a. Pathian chenchilhna an hloh chuan an chawl chuang lo. Pasian ompihna a ngah kei uh leh tawldam tuan peuhmah lo hi. Car an nei, in ṭha an nei a, an chawl chuang lo. Mawtaw hoih neina, inn hoih neina ahi zongin a tawldam tuan lo mawk uh hi. Chawlhna awm chhun chu Pathian chenchilhna hi a ni a. Tawldamna om sunsun pen Pasian ompihna bek hi a. Malaysia hin in hnenah Lalpa chenchilhna nasa lehzualin lo thleng rawh se. Malaysia note tungah Topa ompihna thuk zaw in hong tung ta hen. Chu chu hahdamna leh chawlhna sang ber a ni. Tua pen tawldamna le lungnopna sang penpen hi. Tun ṭum a Malaysia lo kal chhan kan nei chu chu thuhma tawite sawi ka duh a. I thuma dingin a, thumasa dingin a, tutung Malaysia kong paina uh a hang hong gen nuam ing. Lalpan min rawn tir a. Pasian in a hong sawl in a. Pastor te min chah lo a. Pastor ten hong vaikhak lo hi. Lalpan min rawn tir a. Pasian in hong sam hi, hong sawl hi. Lalpan min rawn tirna chhan hi ka sawi duh a. Pasian hong sawlna a hang kong gen nuam hi. Flight ticket keimahnin kan lei a. Vanleng letmat pen ko le ko kilei in a. Hotel kan pawisain kan book a. Hotel pen ko le ko in lei in. In kohhran hruaitute rawn hmu turin kan rawn kal a ni. Na pawlpi makaite mu dingin a hong pai hi ung. Ram thumna rawngbawla ka zin hian ti hian min lo hrilh ṭhin a. Gam thumna ah Pasian nasem ka pai ciang hih bangin a hong gen zel uh hi. Malaysia awm laia an manganzia te min lo hrilh ṭhin a. Malaysia gam a om lai uh a haksatna uh hong gen zel uh in a. Man hlauva an awm reng dan te min hrilh a. Mat lau a omnate uh ahi zongin a. Thailand a thawn an hlauhzia te min hrilh a. Thailand a thawn an hlauhzia te sipaiin. Thailand lamah, Kawlgam lamah kipuak kik ding a launate uh ahi zongin a. Tichuan depression nei an tamzia te min hrilh a. Depression, lungkhamna, lungzinna nei. Ka thinlungah chuan ti hian a rawn awm ta a nih chu. Tua bangte hong gen uh tak ciang hih bangin a ka ngaihsun hi. Engati ram thumna hahdam zawk hlirah hin rawng kan bawl? Bang hangin a gam thumna tawldam zawkna munah Pasian na semsem mawk a? Ram hnihna awm ho hi lawm thlamuan mamawh. Gam nihna omte tungah Topa thu kisam hi lo hiam? Taksa damna pawh ram hnihna awm hin a lawm mamawh. Taksa damna pawh ram hnihna awm hin a lawm mamawh. Taksa pumpi dam nading zong gam nihna a omten kitangsam hi ci-in a ka ngaihsun hi. Harsatna an tawk nasa em em a, an bulah kan kal a ngai ni tih ka thinlung hian a awm ta. Haksatna tampi tak tuak uh ahih manin a amau kiangah i pai kul ding hi ci-in a ka ngaihsun hi. Tichuan kan pastor te ho bulah ka rawn kal a. Tua ahih manin a i siate, i pastorte kiangah kong pai uh a. Nakum lampangah hian Zomi kohhran zawng zawng inzawm khawm ila. Hong tung ding kumte ah Zomi pawlpi khempeuh kizom khawm in a. A mal mal ni loin inlungrualin Thlarau Thianghlim dilin ṭawngṭai ila kan ti a. Pawlpi tuamtuam hi loin pawlpi buppi kigawm khawm in thu ngen Kha Siangtho hun a panpihna ngen in a thu ngen khawm leng ka ci uh hi. Tichuan Malaysia ngei hian mitdel mit te lo dam se. Tua ahih manin Malaysia leitang tung ngeingei ah mit khua mu lote mit khua hong mu hen la. Cancer te lo dam se. Cancer te hong dam hen la. Pathian hnathawh lo thleng se. Pasian nasepna lamdang hong tung hen la. Zomi community hian Thlarau Thianghlim hnathawh nasa tak a lo thleng ngei ang tih hi an bulah ka sawi a. Zomi community sungah Kha Siangtho nasepna lamdang tak hong tung leh cih pen. Ṭhalaiten Pathian nasa takin phatsanna an tawk a, harsatna an tawk a. Khangnote in zong Pasian nung a san ding lauhuai mahmah in a. Thu chu pastor ten sawi mah se, speaker ten sawi mah se, ka hre tawh, ka hre tawh an ti zel a. Speaker te, pastor ten thu a gen uh hangin a thei khin ing, ka telsa hi ci den pian uh hi. An mamawh chu Thlarau Thianghlim experience in mamawh a. Ahi zong khangnote i deih kisap pen Kha Siangtho tawh kisukkhak ding ahi hi. Miin Thlarau Thianghlim experience chuan engmah in a paihthla thei tawh lo a nia. Kha Siangtho in mi a lawn nak leh tua in a midang kua dang in a hong guksak thei nawn lo hi. Eng harsatna mah hian a hneh thei tawh lo a nia. Haksatna bangbang in amaute zo zo nawn lo ding hi. Chuvang chuan ṭhalaite hian Thlarau Thianghlim sawi ni loin a tak an experience a ngai ni tih kan thinlungah a lang a. Tua ahih manin a khangnote in a Kha Siangtho a gen bek hi lo in a, a taktak in amau nuntakna a sin a kisukkhak ngiat ding kisam ka sa hi. Chutiang rawngbawlna awm theih nan niminah darkar 3 vel kan meeting a. Tua bangin a, Pasian nasep khopna i neih theih nadingin a, zani in a nai 3 sung bang meeting siate tawh ka na nei khawm uh a. Mipuite pawh nasa taka lo ṭawngṭai turin ka sawm duh che u a. Mipite zong nasia takin a thu nong nget nadingin a kong ngen nuam hi. Nakum April thla Zomi community ah Thlarau Thianghlim hnathawh nasa taka thlen theih nan kan ṭawngṭai dawn nia. Mai kum April kha sungah Zomi community sungah Kha Siangtho nasepna nasia takin hong tun nadingin a thu ngen khawm ni. Mi 5000 chuang, 10000 chuang kal khawm se kan beisei a. Mi 5000 panin a 10000 kikal pai khawm in a biakpiakna lui khawm ding hi hang. A hautak dawn hle a. Ahi zongin a hamsa mahmah kha ding hi. Nimahsela Pathian thiltihtheihna kan hmuh ka ring a. Ahi zong Pasian nasep theihna mu ding hi hang cih ken um mahmah hi. Chu chu kohhran mipui zawng zawng thinlung lo inring turin ka sawm duh cheu a ni. Tua ahih manin ah pawlpite mimal khat kim a kigingsa in na lungsimte nong honkholh ding uh kong cial nuam hi. Kan inhmuh leh chun Zomi Huap Community Crusade ah kan inhmu dawn a nia. I kimuh kik a leh Zomi Community Crusade pi ah kimu ding hi hang. Hallelujah. Hallelujah. Vawiin chawhnu ah hian Lalpan sawi tur min pe a. Tu nitak lamin ah Topan gen ding hong piak pen. Lalpan sawi tur min pek hi i ngaihthlak chuan a khawih che ka ring a ni. Tuzan, tu nitak a Topa hong piak thu pen hoih tak na ngaih leh hong lawng dingin ah ka lamen mahmah hi. Pathian thu hmun hnih mi chauh kan chhiar ang e. Lai Siangtho mun nih bekbek hong sim ding hi. Rom bung 8 chang 16 ah chuan. Rom a lian 8 a neu 16na. Hlauva awm leh turin a ti. Hlauva awm leh turin bawi nihna thlarau min pe lo va. Eite launa Pasian hong pe lo a. Hlauva awm turin bawi nihna thlarau min pe lo a ti. Pasian in a hong piak kha pen sila suahna kha hi lo hi ci hi. Hlauva awm turin a ti. Lau a om dingin ci hi. Bawi nihna thlarau min pe lo. Sila kha hong pe lo ci hi. Fa nihna thlarau min pe zawk a. Ta hihna kha hong pe zaw ci hi. Chu thlarau avang chuan. Tua Kha Siangtho hangin ah. Abba, ka Pa, tiin kan au chhuak ṭhin a ti. Abba, Pa, ci-in ah a paukhiate, a samkhiate hi hang ci. Hallelujah. Hallelujah. Johana lehkhathawn pakhatna bung 3 chang 1 ah chuan. Johan masa lian 1 neu. Johan masa lian 3 neu 1na. Ngai teh u, Pathian min hmangaihna chu a van ropui em a ti a. Ngai un, Pasian hong itna bangzah takin lian hiam ci hi. Pathian fa ah te min vuah tak hi ti. Pasian ta cihna i ngah hi ci hi. Fa ah min vuah a ti a nih chu. Ta ah hong koih ci hi. Kan thu chhiarte Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. I simkhial kammal Topan i vekpi a dingin ah thupha hong piaksak ta hen. Kan thupui atan ka vuah duh chu tunge i nih tih hman ka duh a. I thupi thulu dingin ah kua na hiam cih koih nuam hi hang. Kan sawi nawn leh teng, tunge i nih tih kha thupui ah hman ka duh a ni. Tuni thulu dingin ah kua na hiam cih koih nuam hi hang. Tunge kan nih tih hi kan inhriat a ngai a ni. Kua i hiam cih pen i kitel ding nakpi tak thupi hi. Thusawi kan ngaihthlak tam ber chu kan tih tur min hrilh ṭhin a ni. Thugen tamzaw pen ngai leng i sep ding bekbek a tamzaw in hong gen hi. Evangelist in sawm pawn a rawn sawi tam ber a ka rin chu i tih tur, i tih tur hlir kha hrilh ang che. Evangelist tampi tak na sap deuh hong gen tak ciangin ah a tamzaw pen na sep ding na hih ding hong gen ding ka lamen hi. Vawiinah hian pa ho pawh hi lo hlauthawng em ka hre lo va. Tuzan tuni zong pate na patau diam tel keng pate ni ahih manin ah. Pa in a chhungkua tih tur kha min hrilh mawlh mawlh zel a ni. Pate i sep ding a vaipuak pen hong kihilh ziahziah zel hi. Aw, nu in a chhungkua tih tur te. Nu in ama dinmun a sep a bawl dingte. Ṭhalai ten chhungkua an tih tur te. Khangnote in a innkuan sung a sep a bawl dingte. Kohhran a kan tih tur te. Pawlpi sunga i hih dingte. Kan sermon ngaihthlak tam ber chu kan tih tur hlir min hrilh a ni. I thugen zak tampi takten pen i sep ding bekbek hong gen zaw pek uh hi. Kan nitin hna a hautak tawh tehlul nen. Nisim a i nuntakna haksa i sak mahmah khit kawmkal ah. Biakin ah kan kal a tih tur min hrilh belh leh a. Biakin i pai tak ciang sep ding bekbek hong kigen zel. Chuvang chuan mi tam tak phei chu inkhawm an peih lo ni. Tua tak ciang mi tampi pen kikhop zong ut nawn lo phial mawk uh hi. Chuvang chuan kan tih tur inhrilh aia pawimawh zawk hi a awm a. Tua i tak ciangin ah i sep ding kihilh sangin ah a poimawh a thupi zaw khat om in ah. Tunge kan nih tih kan inhriat hi ngai zawk. Ei kua i hiam cih i tel ding nakpi tak thupi hi. Tunge kan nih tih kan inhriat chian chuan kan tih tur hi keng tel nghal a ni. Kua i hiam cih ei le ei kitel leh tua i sep ding tua tengah na kihel pah lel hi. Niminah pastor ho nen kan committee ka tih kha. Zanin ah pastorte tawh tukhawm in ah. Tah chuan Siama Kim kha lo thu ve a. Siama Kim zong kote lakah hong tu in ah. Thil kha chep char char a. Aman pen tuni vai ding teng mah buaipih in ah temte tawh na tep ziahziah hi. Siama Kim kha taimak em em vanga thil chep char char a nih ka ring lo a. Siama Kim pen a thanuam luat man a na a sem ziahziah hi din ka lamen kei hi. Ka rawn luh pawn counter ah lo thu leh tawh a. Kong lut hun zong hiah kawngta na tu kik man in ah. Engatinge Siama Kim kha counter ah thut a, niminah thil a buaipui char char kan tih chuan. Bang hangin ah Siama Kim zani a buai, tun zong buai na kawngta tu hiam ci i ci a leh. Accountant a nih avang khan kha kha a tih tur a ni ta a ni. Accountant hi mawk ahih ciang a sep ding mah a sem hi mawk hi. Kan nihna hian kan tih tur a keng tel zel. I hihna in a i sep ding hong keng lel hi ci. Tichuanin, niminah pawh khan Pastor David Mungte, Pastor Thangtate khan thu ve char char a. Zani in ah Pastor David Mungte, Pastor Thangtate zong tukhawm in ah. Mizo ṭawng khan hrethiam lo tih kha ka hre reng a. Mizo ṭawng pau pen a vekpi-in tel lo cih ka tel a. Nimahsela thil ka sawi ka va en khan an bu tian an bawm zel a. Ahi zong thu ka gen tak ciang amau a lung hong suksak ngeungeu in ah. Ka sawi khan hrethiam chuang lo tih ka hre reng. Ahi zong ka gen pen theisiam kei uh cih bel tel ing. Pastor David Mung ka va en pawh khan a ti zel a. Pastor David Mung ka et ciang na hi cih zel in ah. Darkar 2 vel thil ka sawi tia ti zar zar a ni. Nai 2 sung bang thu gen a, na hi cih ziahziah hi ci. Mahse ka ti nge, Pastor Thangta leh Pastor David Mung khan ti an ti zar zar. Bang hang a Pastor David Mung le Pastor Thangta hih bangin a hih hi hiam cih leh. Pastor an nih tlat avangin. Pastor uh hi mawk ahih tak ciang a. Ka thusawi ngaihthlak an tih tur a ni tlat a ni. Tua laitak pen ka thugen a ngai ding a hong tu hi mawk ahih manin ah. An peih tawh loh pawn an tih tur a ni tho. Ut nawn kei ta leh a cih ding uh, a sep ding uh hi mawk hi. Kan nihna khan kan tih tur a keng tel zel a ni. I hihna in ah i sep ding hong keng hi. Aw, Pu Thangpu te rawh biakinn enkawltu kha. Pu Thangpu. Aw, Pu Thangpu khan a khat tawk khan thutthleng a rawn dah char char a. Pu Thangpu in a tutna hong gual zel in ah. Pu Thangpu chu a van taima em em ka ti a. Pu Thangpu pen thanuam mahmah in ah. A khat tawk khan tui te mi rawn pe a. Khat veivei tui khong pia zel in. Pu Thangpu chu a van fel em em ka ti a. Pu Thangpu na fel taktak ei, kician ei ka ci hi. Pu Thangpu kha taimak vang pawh ni lo. Pu Thangpu pen a taima, a thanuam luat man zong hi lo in ah. Biakinn enkawltu nih tlat avangin. Biakinn a cing ahih man hi mawk hi. A nihna khan a tih tur kha keng tel a ni. A hihna in a sep ding hong keng hi. Pawimawh deuh mai chu tunge kan nih tih kan inhriat hi ngai a. Tuni in ah thupi mahmah in ah kei kua ka hiam cih i tel ding nakpi tak thupi hi. Kan nihna kan hriat chian chuan kan tih tur hi automatic-in kan hre nghal a ni. I hihna i tel cian nak leh i sep ding zong hong tel pah lian hi hang. Vawiin i hriat ka duh em em chu hei hi a ni a. Tuni in a tel ding ka deih mahmah pen hih hi. Thuthlung hluiah chuan. Thukhun Lui ah. Pathian bawih kan ni a. Pasian i salte hi a. Bawih chu ah chuan, bawih kan nih chuan hlauhna keng tel a ni. Sal ahih kei leh sila ahih nak leh lau, launa tawh kizom pah lian hi. Mi hnuaia hna in thawh chuan in hre chiang ang. Mi khut nuai a na i sep tak ciangin ah tel mahmah ding hi hang. Bawih nihna chuan hlauhna keng tel a. Sila hihna in ah launa hong keng pah lian in ah. Kan tih ṭhat chauhin kan pute an lawm a. A hoih in i sep leh bek Pasian i pute maibang ngah in ah. In hrethiam lutuk em chu mi dinhmun chu. Tua pen telsiam mahmah ding hong lamen ing. Kan tih ṭhat chuan kan pute kan hnaih ngam a. Nasep hoih i sep tak ciangin ah i pute kiang naih ngam in ah. Kan tih ṭhat loh chuan kan pute lakah kan hlau bawk a ni. I gamtat hoih loh ni in ah i pute kihta in ah i taisan hi. Thuthlung hluiah chuan tunge kan nih kan tih chuan. Thukhun Lui ah eite pen kuate hiam cih leh. Pathian bawih kan ni a. Pasian i silate hi a. Nimahsela thuthlung thar ropui em emna chu. Ahi zong Thukhun Thak i a thupi mahmahna khat in ah. Bawih kan ni leh tawh lo va. Sila hi nawn lo in ah. Pathian fa min vuah ta a ni. Pasian ta ci hong ci khin ta hi. Hallelujah. Hallelujah. Fa nihna chuan. Ta hihna in ah. Hlauhna awm tawh lo. Launa kihel nawn lo hi. Fa nihna chuan hlauhna awm tawh lo. Ta hihna launa kihel nawn lo hi. Tih ṭhat avangin Pathian kan hnaih a ni lo a. Hoihna hoih sep man a Pasian tawh a kinai hi lo in ah. I thawh ṭhat avangin Pathian i chungah lawm a ni lo va. Nasep hoih man Pasian nang tungah a lungdam hi nawn lo in ah. Pathian fa i nih avangin Lalpa i chungah lawm a ni. Pasian ta na hih man Pasian nang tungah a lungdam hi zaw hi. Hallelujah. Hallelujah. Tunge i nih? Kua na hiam? Bawih thinlung i put a, fa thinlung i put? Tuni in ah sila lungtang pua maw, tapa lungtang pua? Tunge i nih? Tuni in kua na hiam? Bawih ah nge i inngaih a, fa ah i inngaih? Sila kingaihsun maw, ahih kei leh ta a kingaihsun na hiam? Bawih thinlung i put chuan. Sila lungsim na puak leh. I tih ṭhat chauhin Pathian i lawm turah che i ngai. Na hoih na sep bek, na gamtat hoih bek ciang Pasian lungdam ding na lamen ding hi. Hlauhna awm bawk. Lau kawm pah lian ding hi teh. I tih ṭhat chauhin Pathian i hnaih ngam ang. Na hoih na sep leh bek Pasian kiang zuan ngam ding hi teh. Nimahsela Bible chuan. Ahi zongin Lai Siangtho in ah. Hlauva awm leh turin bawih nihna thlarau min pe lo a ti. Lau ding leh lau a om dingin Pasian launa kha hong pia lo ci hi. Ngai teh u, Pathian min hmangaihna chu va ropui em. Ngaisin vua, Pasian hong itna bangzah takin lian hiam. Pathian fate min vuah a ni. Pasian ama ta za hong pia hi, ta hong ci hi. Pathian fa i nih tawh vangin. Pasian ta hi khin na hih manin. Vawiin hre rawh. Tunin thei in. I tih ṭhat avang chauh Lalpa i hnaih ngam tur i ni lo va. Na gamtat hoih bek ciang Pasian a naih ding hi nawn lo in ah. A fa i nih avangin huai takin Lalpa chu hnaih rawh. Ta na hihna tawh Pasian hangsan takin a khebung zuan in. Bawih thinlung pu tawh suh. Sila lungsim pua nawn ken. Bawih thinlungah chuan. Sila lungsim sungah. Bawih thinlungah chuan. Sila lungsim ah. Tih ṭhatin lawmman a beisei a. Na hoih sep leh thaman lamen in ah. tihthatin chawimawi a beisei bawk a. Na hoihsep le pahtawina lamen den inah. Nimahsela fa thinlungah chuan lawmman a beisei lo. Ahi zongin ah ta hihna munah lametna ahih kei leh pahtawina lamen nawn lo hi. Kan team, kan Bethel Ministry worship leader chanchin ka hrilh duh cheu a. Ko ka team uh, ka gospel min uh Bethel team te i thu tawmcik khat kong gen nuam hi. Mizoram khaw pakhatah rawng kan bawl lai. Mizoram khua khatah Pasian na semin ah ka pai uh a. A fa thi ni. A ta hong si inah. A inngaihtuah nasa mai a. Hong ngaihsun inah. Ani khan worship a lead a ngai bawk si, in lampangah a fa thi ni. Tua ka lawmte khat uh inn lamah a ta si, amah lah worship a makaih kul. Nimahsela a fa thih pawh chuan a haw miah lo va. Ahi zongin a ta si in zong ciah lo hi. Kan rawngbawlna hmunah chuan worship a lead ta ngat ngat a. Ka Pasian nasepna crusade uah worship makai inah. A va han rinawm tak em ka ti a. Aw, nak muanhuai mah si ci-in ah ka ngaihsun hi. Lalpan chawimawi a beisei vang kha ta thawk kha ni lo va. Pasian i pahtawi ding a ut mana tua bangin a sem hi lo inah. Pathian malsawmna beisei vang pawh ni lo va. Pasian thupha a lamet manin a sem zong hi lo inah. Bawi thinlung a pu tlat lo. Aman sila lungsim nei lo mawk hi. Fa thinlung a put avangin. Ta lungsim nei ahih manin ah. A pa ram tan ṭhahnem a ngai em em zawk a ni a. A pa gam a dingin aman thanuam takin a sem hi mawk hi. Lawmman leh chawimawina beisei loin a pa tan theihtawpin a thawk zawk a ni. Lametna le pahtawina lamen lo inah a pa a dingin ah thanuam tak a sem zaw ahi hi. Kohhrana rawng i bawlna te. Pawlpi sungah Pasian na nasepna sungah. Pathian rawng i bawlna te hian. Pasian na nasepna te ah. I tih ṭhat lek a fak i phut a. Na hoih nasep bek tak ciangin ah pahtawina phatna na lamen kha hiam? Min i thiltih an hriatsak lo che i vui zel chuan. Na khasiat zel a la min na hoih sep sunsun zong hong mangngilhsak kha ding hi. I thawh tam bik avanga midang laka i thinrim zel chuan. Nang tamzaw na sep mana midangte tungah na hehsuak mawk leh. Bawi thinlung i pu a. Sila lungsim a nei na hi ding a. Fa thinlung i pu lo a ni. Ta lungsim a pua lo na hi ding hi. Fa thinlung kan put a ngai ni. Ta lungsim i puak ding pen a kisam mahmah hi. Aizawl ah hin in kan nei a. Aizawl ah inn nei inah. Kan in chung hi ruah sur hian tui hi far ṭhin a. Guah zuk tak ciang ka inn uh pen hong keh zel hi. Tunlai hi Mizoram ah chuan ruah sur nasat hun lai a nia. Tulaitak pen Mizoram ah guah tam mahmah hun tuk hun inah. Ka pa in ruah sur tam hmain in chung hi kan siam ngai ni ti a. Ka pa inah guah tam ma tuk hun ma inah inn tung i bawl ding kisam in cei hong ci zel inah. Hnathawk pali vel kan ruai a. Nasem mi li cial inah. Kei pawh an bulah chuan ka thawk a ni. Ken zong amaute tawh sem khawm inah. Chung hnathawk pali dangte ai chuan ka thawk nasa ber a. Tua na nasem ka cial uh mi lite sang ken nak sep zaw den hi. Ka bal ber bawk a. Ka nin pen den hi. Ṭhahnem ka ngai ber bawk. Thanuam pen inah ka sem den hi. Nimahsela cheng khat pawh lawmman ka beisei lo va. Ahi hangin ah pek khat zong nitha ka lamen ngei kei a. Ringgit 3 pawh lawmman ka beisei lo. Ringgit 3 zong ka lamen ngei kei hi. Engati ka pa tan ka thawh tlat avangin lawmman ka beisei lo. Ka pa a dingin ken na sem ka hih man ahi hi. Vawiinah hin lawmman i beisei zel chuan. Tuni inah lametna na neih den leh. Kohhrana i tih hlekah chawimawina i beisei zel chuan. Pawlpi ah na nasepna pahtawina na lamet den khak leh. Bawi thinlung i pu tihna a ni a. Sila lungsim a pua na hi hi. Mahse Pathian fa i ni. Ahi hang Pasian ta na hih manin ah. Tuman an hriatpui lo che pawhin i pa tan i thawk a ni. Kuaman hong telpih lo na pa a ding a sem hi teh. Tuman an chawimawi lo che pawhin i pa tan i rinawm a ni. Kuaman hong pahtawi lo hang na pa a ding nang pen a citak mahmah hi teh. Tunge i nih? Kua na hiam? Bawi ni lo. Nang pen sila hi lo na hi. Pathian fa i ni. Pasian ta na hi. Satan a tum ber chu maw? Satan in hong sawm den pen. Tunge i nih tih kha inhriat dik loh tir che a tum. Nang kua na hiam cih hong telsak lo, hong theihsak lo ding hanciam hi. Sapṭawng takin i identity kha tihchhiatsak che a tum. Na identity pen Satan hong suksiatsak sawm den hi. Kan nihna kan inhriat dik loh chuan kan nun dan zawng zawng hi a chhe vek zel. I hihna i kitel loh tak ciang i nuntakna siatna lamah kitung zel hi. Tunge kan nih tih hi kan inhriat a ngai. Tuni inah kua hiam, kua ka hiam cih i kitel ding. Pathian thutakin min suah zalen se ka duh ber chu. Pasian thuman thutakin a hong khahkhia leh ka ut pen inah. Bawi thinlung ata min chhuah rawh se. Sila lungsim panin hong suaktasak ta hen. Kan chhungte pakhat chanchin ka hrilh duh che u a. Ka tanaute uh, ka innkuan mite uh khat i thu kong gen nuam hi. Kan chhungte hian fa an nei thei lo va. Ka tanaute khat un ta nei thei lo inah. Fa an neih theih loh vangin fa tur atan hian hmeichhe pakhat an adopt a ni. Ta nei thei lo ahih manin ah amau ta lo tanumei khat hong kem uh inah. Kan chhungte hnai tak an nih avangin an hmangaihzia an fa adopt chu kei pawn ka hmu a. Ka tanaute ahih manin ah tua a tano a lak uh pen a it ziau ken tel mahmah hi. An rilru zawng zawng hi luah khat a ni mai. A lungsim khempeuh uh tua a ta uh tawh kidim hi. Tichuan chu an hmeichhe lak chu ṭhang lian zel a. Tua a lak tawm uh, tua a kep tawm uh, tua numei pen hong khang toto inah. Fel takin a ṭhang lian a. Thupi takin a hong khang to inah. Enge nih i tum tih hi ka zawt ṭhin a. Nang kua suak nuam na hiam ci-in ah ka dong zel hi. Medical doctor nih ka tum hi ti ṭhin a. Kei pen siavuan ka suak nuam hi hong ci hi. An fanu mal a nih avangin a nu leh pa hmangaih em em bawk a. Tanu khat bek neih ahih manin ah a nu le a pa zong it mahmah hi. A nu leh pa chu an retheih avangin an tan theih tawp chhuah tum bawk a ni. Nu le pate genthei mah ta leh a tanu a dingin a hih theih tawp uh hanciam den uh hi. Fanu hlu tak nia inhriat vang a ni a. Bang hiam cih leh ka tanu pen manpha hi ci-in amau ngaihsun uh hi. Nimahsela, tunge a nih tih taka chu tihchhiatsakin a awm ta a ni. Ahi zongin ah ama hihna taktak pen ni khat ni tak ciangin hong kisuksiatsak mawk in ah. He thil thleng hi pawi lutuk a. Hih thu pen poi cih takin ah poi hi. Kan chhungte ni bawk si a. Ka innkuanpihte, ka tanaute lah hi in ah. Amah la naupan avangin a nu leh pa chuan an fa lak a ni tih chu an la hrilh duh lo va. Amah naupang lai ahih manin ah a nu le pate in ah nang pen kong muisa uh, kong lak uh hi cih gen nuam lo uh hi. Upa hret se kan hrilh ang an ti a. A gol deuh tak ciangah hilh pan ding hi hang ci uh hi. Ṭum khat chu school a kal laiin a nu tak tak khan an school-ah a zuk hmu a. Sang a kahna munah a nu taktak a pianna nu in ah sang ah na mu mawk in ah. A sual ka ti lutuk a hei hi. Gilo ka sa mahmah hi. School aṭang chuan a ko chhuak a. Sanginn panin ah a nu in a samkhia in ah. Amah chu a nu tak tak a nih thu zuk hrilh a. Kei pen na nu taktak hing ci-in a hilh mawk hi. Amah enkawltute nu leh pa tak tak an ni lo tih kha zuk hrilh a ni. Amah a kem nu le pate pen na nu na pa taktak hi kei ci-in a hilh mawk hi. Chu thu hriat chuan kan nau chu a keh chhe vek a ni mai. Tua thu a theih lian a kipan amah pen hong kitamkham mawk hi. Fa nia inhriatna kha tihchhiatsak a ni tlat mai a nih chu. Ta hing a kicih amah le amah kitelna pen kisuksiatsak hi mawk hi tua in ah. A nu leh pa thu awih thei tawh lo. A nu le a pa thu mang thei nawn, mang zo nawn lo hi. A nu leh pa hmangaih thei tawh lo. A nu le a pa it zo nawn lo mawk hi. A nun zawng zawng hi chhe ta vek a. A nuntakna khempeuh kisia mang ta in ah. A nu tak tak chu a enkawl leh duh chuang si lo va. A nu taktak in lah na kem nuam tuan lo hi. Pawi em em mai chu fa nia inhriatna kha tihchhiatsakin a awm a ni. A poi penpen in ah ta hing kicihna a lungsim puak kisuksiatsak pen poi mahmah hi. A nu leh pa thu pawh awih duh tawh lo. A nu le a pa thu zong mang nuam nawn lo in ah. Setana hei chiah nangmah pawh tum a. Satan in hih dan lian in nang zong hong sawm den hi. Pathian laka i hel theih nan. Pasian ta na hihna panin ah nang na lampial khiat theih nadingin ah. Fa nia inhriatna i tihchhiatsak sia tum ve tho. Pasian ta hing na kicihna pen hong suksiatsak ding aman hong sawm den in ah. Pathian thu i awih loh nan. Bang ding hiam cih leh Pasian thu na man nawn loh nading hi ci. Pathian fa nia inhriatna i tihchhiatsak sia tum. Pasian thu na man loh nadingin Pasian ta hing na kicihna hong suksiatsak sawm den hi. Setana target number one ni chu chu. Satan i target a sawm penpen nambat khatna hi. Genesis ah khan a va kal Adam leh Evi bulah khan. Piancil ah Adam le Evi kiangah Satan pai in ah. Pathian in relationship ṭha tak an neih lai khan. Pasian tawh amau a kikholhkholh hi napi in. Pathian fa nia inhriatna an neih lai khan. Pasian ta hing ci-in ah amaute, amau le amau a kitel laitak hi. Setana chuan ti hian a va hrilh a ni. Satan hih bangin a gen hi. Thei kha ei rawh u. Theigah ne un. Tichuan Pathian ang in lo ni dawn alawm. Tua hi leh Pasian tawh kibang ding hi uh teh ci. Pathian kha amah ang pawh siam ve duh lo a, an va chhuah a ni. Pasian pen, Pasian amaute tawh kibanga a bawl nuam lo hi ci-in ah ngaihsutna man lo guang uh hi. Pathian ang in lo ni dawn alawm. Tua hi leh singgah ne lecin Pasian tawh kibang ding hi uh teh ci-in ah. Pathian kha bawih chauh a siamtu anga khan a chhuah tlat mai a nih chu. A gen nop in ah Satan in ah Pasian note pen sila beka hong bawl nuam hi cih ngaihsutna guang nuam hi. Pathian fa kha an ni reng sia. Ahi hang amau pen Pasian it, Pasian tate hi. In ei ni in i mit a lo var ang. Na nek ni ni un na mit uh hong vak ding a. Pathian kha mitdel a siamtu a va chhuah bawk a ni. Pasian pen mittaw bang khat in ah ngaihsunsak mawk uh hi. Tichuan Pathian a hlu nia inhriatna zawng zawng Setanan a va tihchhiatsak vek a. Pasian hanga a manphatna khempeuh suksiatsak mawk in ah Satan in ah. Tichuan mihring chuan Pathian an hmangaih thei tawh lo va. Tua ahih manin mihingte in ah Pasian it thei nawn lo hi. Pathian an hlau ta ringawt a. Pasian lau lian mawk uh hi. Pathian thu an awih thei tawh lo va. Pasian thu mang thei nawn lo uh hi. Pathian thu an awih thei tlat tawh lo a ni. Pasian thu mang thei nawn lo mawk uh hi. Setanan a tum ber chu. Satan in a tup den pen. Pathian thu i awih thei tawh loh nan. Pasian thu na man theih nawn loh nading. Tunge i nih tih rawn tihchhiat che tum. Nang kua na hiam, na hihna hong suksiat ding aman hanciam den hi. Luka bung 4 ah Lal Isua leh Setana indin chilh khan. Luka lian 4na sungah Jesu le Satan a kimuhna. Setana khan Lal Isua bula sawi chu. Satan ah Jesu tungah a gen pen. Pathian fapa i nih takzet chuan a ti. Pasian ta na hih takpi leh ci hi. Chu kan nihna zel hi min tihchhiatsak a tum. Satan i hihna lian pen aman suksiat sawm den hi. Setana nangmah pawh tum lian ber chu. Satan nang tungah zong a tup sawm pen. Tunge i nih tih tihchhiatsak che tum. Nang kua na hiam ci hong suksiat sawm den hi. Luka bung 4 chang 6 ah khan. Luka lian 4 a neu 6na sungah. Ngun takin lo ngaihtuah rawh aw. Hoih takin na ngaihsun in. Helai Setana thuruk a ni aw. Hih pen Satan i thusim hi. Setana chuan Lal Isua chu a kalsan ta a. Satan in ah Jesu kiang pan a kihemkhia in ah. A thuruk ka hailang dawn nia. Ama i thusim hong gen ding hi. Remchan hun dang zawngin a kalsan a ti. a hun lemdang zong dingin ah paisan phot ci hi. Bible kha chhiar vek rawh. Laizangno hoih tak sim in. Vawi khat mah Lal Isua hmaah Setana a rawn din leh i hre lo ang. Laizangno hoih tak na en lecin Satan Jesu mai-ah khatvei hong kilat kik cih lim pen na mu nawn kei ding hi. Vawi khat mah direct-in Lal Isua kha thlem tawh lo. Khatvei mahmah direct in ah Jesu pen hong khem nawn peuhmah lo hi. Mahse engtin nge a thlem? Ahi hang aman koi banga khem hiam cih leh, tute emaw ka kaltlang khan Lal Isua kha bei ta nih chu. Kua hiam khat zangin ah Jesu pen hong khem kik sawm veve hi. Direct ni tawh lovin tute emaw ka kaltlang khan a bei nih chu. Direct in ah Satan ah Jesu khem nawn lo in, ahi hang mi khatpeuh i kam le muk zangin ah Jesu pen khem kik sawm veve. Kan sawi chiang ang aw. Hong gen ning aw. Ṭum khat chu Petera khan Lal Isua kha kuah hrang a ni. Khatvei Peter, Jesu in ah Peter kawi in ah, Lalpa, ni lul lo ve, te kha ti a. Aw Topa, hi thei lo ding khong ci hi Peter. Nimahse Lal Isua chuan engtin nge a tih kha? Jesu in Peter tawh bang ci ei ta? Setan, ka hnungah kal rawh, a ti. Satan, ka nungah pai in ci hi. Peter a ti miah lo. Peter ci-in ah sam nawn lo hi. Setan a ti. Satan ci-in ah sam hi. A awmzia chu Petera aw kaltlang khan Setana khan Lal Isua kha bei nih chu. Hih lai munah Satan in ah direct in Jesu a khem lo hangin ah Peter tungtawn in ah Jesu a khem kik sawm ahi hi. Nang pawh vawiin ah ka hrilh duh che chu hei hi ni. Tuni nang zong kong hilh nop in ah hih ahi hi. Direct hian Setanan vawi khat mah bei lo mai thei che. Direct in ah Satan in ah nang hong khem lo kha mah ding hi. Mahse tute emaw aw kaltlang hian tihchhiat che tum ṭhin a. Ahi hang kua hiam khat i aw zangin nang hong suksia sawm den a. Ka nunna pawhin nasa takin chu chu thleng a ni. Tua pen ka nuntakna zong nasia takin ah hong tung zel mawk hi. Tunge ka nih tih inhre lo tur hi mi tam tak aw kaltlang hi min tihchhiat a tum a Setana. Kei kua ka hiam cih ka kitel loh nadingin ah mi tampi tak i, mi pawlkhat i aw zangin ah kei Satan hong suksia sawm den hi. Inhma ding ngam lo tur hi mi tam tak aw kaltlangin Setana hi min bei ṭhin. Note mai-ah ding ngam nawn lo dingin ah Satan ah mi tampi tak i aw zangin ah kei hong su zel hi. Ka chanchin tlem ka hrilh duh che u a. Ka teci tawmcik hong pang nuam ing. Inhma ka ding hi miracle a ni a. Na mai uah kong ding pen kei ai, kei pen na lamdang hi khin ta ing. Ka naupan lai chuan ka lei hi a tawt ṭhin a, tongue tied, ka lei hi tawt ṭhin a. Ka naupan lai in ah kei pen ka dang awk in ah. Ka ṭawng chhuak ṭha thei lo a ni. Hoih takin ah pau thei lo hi. Lehkha pawh ka chhiar ṭha thei lo a. Lai zong hoih tak sim thei lo hi. Min min biak pawn ka chhang ṭha thei ngai lo a. Mi in hong hopih tak ciang zong dawng kik pahpah thei lo hi. Chuvang chuan lehkha pawh ka thiam ngai lo a ni. Tua hi tak ciang lai zong kei siam lo mawk hi. School ka kal pawn lehkha ka chhiar ṭha thei lo va. Sang ka kah hangin ah lai hoih tak sim thei lo in ah. Zirtirtuten homework min zawh pawn ka sawi chhuak ṭha thei ngai lo va. Sang siate in ah homework hong piak uh tak ciangin ah lot ngah ding hoih tak gen khia kik thei lo hi. Mittui tla chungin vawi tam tak school aṭang ka haw ṭhin a ni. Mittui luangsa in ah sang panin ah tamveipi tak ka ciah zel hi. Ka ṭhiante hi min hmusit em em mai a. Ka lawmte in hong en neu mahmah in ah. Frederick, nang chu i lei tawt lutuk a nih hi. Frederick, nang bel na lei na kigak lua hong ci zel in ah. I lei hi a tawt lutuk e, dang lamah hawlh lut la thawl deuh ang te min ti a. Na kam sung na lei kigak lua, na gawl lamah cin hawlh suk leng, tua leh na kam thawl in te hong ci zel uh ci. Mi aw kaltlang khan Setana min bei ṭan ta nih chu. Midangte aw zangin ah kei pen Satan hong suksia sawm. Thusawitu ka rawn chhuah theih loh nan khan min tihchhiat a tum a ni. Thugenpa khat ka suah theih loh nadingin ah Satan hua pek hun lai-in ah kei pen hong khemkhem hi. Tichuan inah ka haw a. Inn ah ka ciah a. Ka rawn ṭhang lian ta zel a. Damdam in ah kei zong khangto in ah. Kan unau hi mipa pahnih chauh kan ni a. Ka unau bel pasal nih bek hi in ah. Unaunu kan nei lo va. Unau numei nei lo hi ung. Ka pa hian fanu awt em em mai a. Ka pa in ah tanu deih mahmah hi. Ṭum khat chu ka pa nen kan ṭhu dun a. Hun khat ah, ni khat ka pa tawh tukhawm in ah. Engtikah hian nge fanu ka neih ve ang aw tih hi ka ngaihtuah a ti. Aw, bang hun ciangin ah tanu ka nei tam maw ci-in ah hong hopih a. Nupui ka neih hun a sawi tumna a ni a. Zi ka neih hun ding a gen nopna hi. Mahse ka pa chuan ti hian min hrilh a. Ahi hang ka pa in ah hih bangin ah hong gen hi. Nang lah chu i upa tulh, i upa tulh tulh a. Nang lah upa semsem in ah. I lei hi a tawt tulh tulh mai a. Na dang lah awk semsem. Engtin nge hmeichhia pawh i chhai thluk theih ang? Nungakte zong bangci noh theih mawk ding na hiam hong ci. I love you i tih man an sawi zawh khalh vek zel ang che ti a. I love you na cih man na lawmte in hong dawng saisai man in teh ci. Ka thinlung hi na em em mai a. Ka lungsim pen na mahmah hi. Ka pa aw kaltlang khan Setana khan min tihchhiat a tum a nih chu. Ka pa aw zangin ah Satan kei pen hong suksia sawm hi. Peter a ti lo, Setan, ka hnungah kal rawh ti. Peter ci nawn lo in ah Satan, ka nungah pai in ci hi Jesu in. Peter aw kaltlang khan tihchhiat a tum a ni. Jesu in pen Peter aw zangin ah Jesu suksia sawm hi Satan in ah. Nang pawh mi aw kaltlang hin vawi tam tak tihchhiat che tum a ni. Nang zong midangte aw zangin ah tamveipi tak Satan hong suksia sawm kha ding a. A hma chuan darthlalangah pawhin ka en ṭha ngam ngai lo va. Nidangin ah limlang zong hoih takin ah ka en ngam ngei kei hi. Tak tak a ni. Taktak hi tua pen. School ka kal a. Sang kah in ah. Vawiin chu ka inpuang lawk teh ang. Tuni hong kipulak hi, hong kihimkhia ning ei. Kan class a mi hmeichhe pakhat kha ka ngaizawng em em a. Ka sangkahpih numei khat Ngaizawng ing. In nei ve ve ka ci ding chu. No zong nei tek nei ciang maw tel ni uh teh maw taw. Chuan chu nu chu amah kha va biak ka duh a. Tua tak ciang a ken zong tua nu hopih nuam hing. Tichuan theihtawpin ṭan ka la a, kan class a hnungah in ka ṭhu a. Kei zong ka hih theih zah in hanciam ama lam neh in ama nung lian ah ka tu hi. Tichuan zirtirtute siate awm loh lai khan ka bia ka bia a. Siate om loh kal in ah ka hopih den a. Chu nu chu a rawn hawi phei a. Kei lam hong ngai in ah. Ka hmai en chiang deuh hian min en a. Ka mai hong sa lile in. Tia min en chung hian ti hian a sawi a. Hong en kawm in hih ci-in hong gen hi. Ui Frederick, nang chu i van hmelchhe em em. Ui Frederick, nang melsia taktak ci ei hong ci. I hmai te a bawl nasa si. Na mai bawk pha si. Kei chu dik tak chu i hmel a rapthlak ka ti, ti a. Kei a taktakin bel na mai bel lauhuai sa mai hong ci ci. Hmaichhanah chu nula chuan i hmel a rapthlak ka ti, ti min hrilh a nih chu. Ka mai lian pan kei zak nak tua nungak ka ngaih mahmah in ah na mai bel lauhuai sa hong ci mawk hi. I hmai bawl nasa lutuk hi chemte dih thlak vek ka chak a ti a. Na mai tua bawk pha luate temta tawh cin a kiat kei leng hoih ding hi hong ci ci. Unaute, chumi aṭang chuan mi hmaah pawhin ka ding ṭha ngam ngai lo a. Sanggamte, tua ni a kipan kei mi mai-ah zong hoih takin tang takin ding ngam nawn loin. Setana hian mi aw kaltlang hian tihchhiat che tum. Satan in ah mi aw zangin ah nang hong suksiat sawm den hi. Ṭha ve lo a inhriattir che tum a. Ei le ei hoih lo ci-a i kitheih nadingin ah aman hong guang nuam in ah. Tling ve lo a inhriattir che tum a. Mi a kim lo, a cing lo, a tak lo hi hong cih sawm sak sawm den. Thei ve lo a inhriattir che tum. Bangmah thei keng cih khawng. Ente u rawngbawlna te thei ve lo a min hriattir hi tum a maw. Pasian nasep khawng ken hih thei keng, sem thei keng cih lam bekbek ngaihsutna hong guang nuam mahmah hi. Voi khat mah direct in Setana ka hmaah la ding lo. Khatvei zong ka mai-ah Satan pen hong ding ngei lo hi. Mahse mi thiltihte, mi aw kaltlangte min tihchhiat. Ahi hangah midangte nasep, midangte aw tungtawnin kei pen suksiat hong sawm den hi. Rawngbawltu ropui tak Joyce Meyer ngei pawh hi. Pasian nasem lian mahmah Joyce Meyer tungtawnin ah. A pa ngeiin a khawih che ni aw. A pa tektekin amah pen susia in ah. Mi kaltlang hin Setana in min tihchhiat a tum zel. Mi zangin ah Satan ei pen hong suksiat sawm den hi. Voi khat chu college ka kal laiin. College ka kah lai-in ah. Kan college ah Pathian thusawi ka tum a. College ah Pasian thu ka gen sawm leh. Tah chuan siapa pakhat zui ṭhin hi ka nei a. Tua lai-in ah ka siate khat uh ka zui den a. Tichuan phur deuh maiin Pathian thu ka sawi dawn avangin a bulah ka va kal a. Ken lawp takin Pasian thu gen den ka hih ciangin ama kiangah ka pai a. Phur lutukin ka va kal a ni. Lawp mahmahna tawh ka siapa kiangah ka va pai a. Siapa, kan college ah Pathian thu ka sawi dawn, min ṭanpui rawh ka va ti a. Sia aw, ken hih college ah Pasian thu gen nuam ing, lampi hong honsak in ci-in ka ngen a. Tah chu kan sia chuan ti hian min lo ti a. Ka siapa in hih bangin ah hong gen hi. I sawi thei lo vang. Gen kei ni teh, gen thei kei ni teh. Pathian thu sawi tur chuan Chanchin Ṭha bu te, Tirhkoh Paula lehkhathawn te i by heart deuh vek a ngai. Pasian thu gen dingin ah lungdamna thute, Paul i laikhakte pen na lot ngah phial kul ding hi hong ci. Pathian thu tlemte hre chungin sawi ve tum suh min ti a. Pasian thu tawmcik thei in ah gen sawm ken hong ci. Tling lo ni hian ka inhre ta lutuk a. Tua kipan ah kei pen Pasian thu gen dingin cing kei ngei cih bekbek ka sungah om hi. Mittui tla chung hian ke hian ka haw ni. Lawp mahmah a pai kim lai pen mittui kiasa in ah ka ciah ta hi. Voi khat chu Nepal ah rawngbawl kal kan tum a. Khatvei Nepal ah Pasian nasem dingin pai ding hanciam in ah. Monday a kal tur kan ni a. Monday a pai ding pen. Saturday ah kan hotute min ko va. Saturday ni in ah ka makaite in hong sam in ah. Frederick, i kal ve thei lo vang. Frederick, nang pai thei lo ding hi teh hong ci uh hi. A background zawng zawng ka sawi vek lo mai ang. A dang khempeuh hong gen kim kei ning. Vawiin ah hrilh cheu ka duh chu hei hi a ni. Tuni in ah kong gen nop in ah. I chunga thil thleng kha mihring thil tih a ni lo. Na tunga thu hong tung pen mihingte sep hi lo zaw in ah. Setana hian mi kaltlanga tihchhiat che tum. Satan ah mite tungtawnin nang hong suksiat sawm hi zaw hi. Mi kaltlanga chak lo nia inhriattir che tum a. Mite tungtawnin nang pen mi hat lo cih na kitel ding hong deih in ah. Mi kaltlanga chhe bik nia inhriattir che tum a. Mite zangin ah nang pen a hoih lo phat deuh cih na kitel ding hong deih in ah. Mi kaltlanga tling ve lo nia inhriattir che tum a ni. Mite tungtawn nang pen a kicing lo, a kicing tak lo na hihna hong phawksak nuam in ah. Kha kha Pathian aw ni loin Setana aw ni tih hre rawh. Tua pen Pasian aw hi loin Satan aw ahih lamte in. A mihring kha haw suh, a phena thawktu kha haw rawh. A mi haw ken la, a pam panin a hong sem Satan pen na muhdah ding thupi hi. Ka thusawi hi pawimawh takzet a ni aw. Tuni a kong thugen pen thupi mahmah hi. A pawimawh takzet a ni. Thupi hi. Ṭum khat chu Mizoram ah MLA din tum pakhat hian mi rawn hmu a. Kum khat, hun khat in ah Mizoram ah MP a suak nuam khat in ah kei hong mu. Nimahsela MP ah chu a ding leh thei ta lo va. MP ah la hong cing tuan lo mawk ahih manin. MP a tling ho zawng zawng an tlin ni ah chuan ka rilru hi na lutuk a ti. Tua kitel hong man tak ciang MP a cingte ka muh tak ciang ka lungsim hong na lua mahmah hi ci. Tichuan ka bulah a rawn kal ta. Tua ciangin ah kei kiangah hong pai in ah. Ti hian ka hrilh a ni. Hih bangin ah gen ing. Tunge tling ve lo nia inhriattir che? Nang a kicing lo ci-in ah kuan hong gen hiam ci-in ah ka gen hi. Tunge hmusit nia inhriattir che? Nang pen ki-en neu ci-in ah, mi en neu hi teh ci-in ah kuan hong gen hiam ka ci hi. Ngun takin ngaihtuah rawh. Hoih takin na ngaihsun in. Evi leh Adama bulah Pathienin a zawh chu maw? Evi le Adam kiangah Pasian bang dong hiam cih leh, Tunge saruak in ni tih hrilh che? Tangguak a na om uh kuan e hong gen ci-in ah Pasian na gen hi. Vawiin hin tunge i chhe bik tih hrilh che? Tuni-a nang pen mi manpha lo hi teh kua e hong gen? Tunge i thei ve lovang tih hrilh che? Sem thei kei ni teh hong ci kua hi a? Tunge i tan khawvel hi a thim a ni tih hrilh che? Nang adingin leitung bel zing lua hi hong ci kua? Tunge i nun hi a harsa lutuk tih hrilh che? Na nuntakna haksa lua hong ci kua? Engmah i ni ve lovang tih kha tuin nge hrilh che? Bangmah suak kei ni teh hong ci kua hiam? Tunge i hlawhchham ang tih kha hrilh che? Lawhcing kei ni teh ci kua hiam hong gen? Tunge khawvel hi a hahthlak lutuk tih hrilh che? Leitung bel gimhuai lua hi ci kua hiam hong gen? Kha kha Pathian aw ni lo. Tua pen Pasian aw hi lo hi. Setan aw ni kha. Satan aw hi. Tunge saruak i ni tih hrilh che? Kua in nang tangguak in om teh hong ci hiam? Tunge kalsan i ni tih hrilh che? Nang pen mite it nawl khin hi teng ci hong hilh kua hiam? Tunge hmangaih i ni lo tih hrilh che? Nang kuaman hong it kei ci kuan hong hilh hiam? Kha kha Pathian aw ni lo. Pasian aw hi peuhmah lo hi. Kha kha Pathian aw ni lo. Tua aw pen Pasian aw hi lo hi. Khawvelah hin engmah i ni ve lovang tih kha tuin nge hrilh che? Leitungah nang kuamah hi kei ni teh ci kuan hong gen hiam? Inchhungkua hmalam hun hi a thim a ni tih tunge hrilh che? Na innkuan mailam ding pen zing lua hi ci kua e hong gen nang tungah? Kha aw kha Setan aw ni kha. Tua aw pen Satan aw ahi aw. Khawvel aw leh Setan aw ringawt i ngaihthlak chuan i chhe vek mai ang. Leitung aw le Satan aw bek na ngaih leh na nuntakna kisia cip ding hi teh. Gideon kha. Gideon in ah. Roreltu bung 6-ah khan. Thuhilh. Roreltu bung 6-ah khan. Khangtangthu a lian 6-na sungah. Gideon-a kha lo inngai te em em mai a. Gideon pen amah le amah ki-en neu mahmah in ah. Khawvel hi chu a sawi dan hi chu thlak zel a ni aw. Leitung in bel a gen dan thu pen laihlaih lel mawk hi. Gideon-a'n a lo inngaih danah chuan. Gideon amah le amah kingaihsut dan pen. Manasseh thlahte zingah pawh kan rethei ber. Manasseh suante lakah ko pen a genthei pen hi ung. Ka pa chhungte zingah pawh kan te ber. Ka pa innkuan sungte lakah zong a neu pente hi ung. Amah kha lo inngai nep lutuk tawh. Amah le amah ki-en neu mahmah hi. Ka unau duhtak. Tuni-in ka sanggam it. Malaysia awm ka unau duhtak. Malaysia gama om ka unau, ka sanggamte aw. Nangmah pawh inchhungkaw zinga rethei berin inhria em? Nangmah, nang zong na innkuan sungah a genthei pen na kisa kha hiam? Te berin inhria em? A neu pen in na kici kha hiam? Khawvelin a sawi dan hi chu thlak zel. Leitung in bel a gen dan laih zelzel lel hi. Hmanah chuan fashion hi. Nidang in ah fashion i cih kizepna pen. Kekawr arh em em an ha tiraw. Bombi pen ah a nuai lam khawng lawng i cihte ki, tiraw, a hnuah fashion a rawn thlak leh. Tuna hong kilaih leuleu in ah. Tight em em an ha leh kan pastor te hun lai chuan. Neu mahmah in ah pastor pate pawl hun lai a maw taw. Mahse a hnuah fashion a inthlak leh. Tun hong kilaih leuleu in ah. Tu chu arh deuh deuh an ha leh tawh a. Khawng lawng nam maw taw. Chu khawvel chu a sawi dan a thlak zel. Leitung dan pen kilaihlaih lel mawk hi. Hmanah chuan